aafia ai, le ua aafia i le taimi lenei. Vaega silisili o paganaga ia o vaitaimi nei, pei o si vaega lea e i ai le tatou i mai malie mai totonu ai, e tele ina aafia i le tatou rasi le tatou ia ma te vaega foi lea o tua i le faga faapea ma le tagata. Faafetai na. Se tou fuafuaga foi lea ia faapena le faiga ia fai se tou plan foi lea ia aua foi ne i aafia ia falemai itumalo ia pe o le ma taitasi. So e a faapea e fai ai nai ua i ai se taimi e talosaga mai le ma o faia latou malie. Vaega faapena, faapea foi i se talosaga mai falemai faaitumalo ma i ai se aafiaga tele foi lea i ai i tulaga tau gasegase. E mafai ona matou fetuunai ina ia faamaua ia vaega o le O i ai atunuu i fafo po o faalapotopotoga lau Afioga i le Taitaifono, e faailoa mai ia i fesoasoani ona omai foi lea saga faalelei ai tatou ofisa i toe E mafai ona faapea atu o lea ua i ai feutagaiga aemaise o tatou paaga masani ma o lo o faatino tatou feutagaiga nei tauala atu i tatou Matagaluega mai fafo, le Ministry of Foreign Affairs and Trade, e le gata i lea o le Matagaluega o Tupe. O latou la lea o lo o nafa ma le vaega lea o le fesootai atu i tatou paaga. But I can for sure, e i ai le tatou paaga o lo o fesoasoani mai ia Samoa. Tulou atu le Afioga i le Faatonu Sili, lea na e saunoa foi lea ma lau silafia uma lava le faavasegaga o taimi ma itula e ola ai le uila i lea pitonuu ma lea itulagi. O lou fesili, e faapefea ona outou compensate ia aoga po o se faataitaiga e pei o le Matata Eseese lea Don Bosco le faamoemoe i masini ma le pe ae peitai ua afaina ai foi ia le taimi aoga o fanau ma faatino ai a latou galuega. Ua outou tagai agai i se fesoasoani i aoga nei, faapefea ona outou toe faatumu ia aafiaga ia aafia ai aoga pei o Matata Eseese? Tulaga foi lele pei ona i ai le tatou tulaga foi lele tatou canvas e le o faapena o la e aoga i le O talanoa atu i le Don Bosco. E faapea foi Don Bosco ae a foi se latou talosaga foi. So le vaiaso atoa lenei e le faapena faatasi. Ae a le taimi talu mai ona amata mai ia le mea lea na aua o la e molimau mai o le tulaga lena lea na tupu. Lau talosaga latou afi. Ia a faapea loa e i ai se latou talosaga foi lele o le tulaga foi lele a afaina ai le tupe ia ona matou o lea e mafai ona matou fetuunaiga le tusi ina ia make sure le leai se impact i le tulaga tau aoaoina o alo ma fanau i le vaega. Ua i ai se fuafuaga e tagai i le faapau lea o le cash power i le piliota lea e fai ai le SOS po o le taimi atoa lea na alu ma pe ai le uila mo aiga, pisinisi foi, se vaega o le atunuu lea na aafia. Leai se fuafuaga faapena o le taimi. Yeah, just to respond to your question i le tulaga lea, masalo se i faamanino atu pea, e le na o aiga o lo o tilotilo ai le Malo, o lo o tilotilo le Malo i tatou sectors uma, including the education sector. Ma ua faapea foi ona faagaoioi uma ia tatou vaega oti, ia ina ia faatino latou assessments. Taimi nei, o la ua i ai tatou health sector, faatino ia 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 suesuega foi o tatou vaega o le community, e i ai foi la le education sector, o tatou private sector, e i ai tatou pisinisi, o tatou kamupani o lo o faapea ona aumai. I le tulaga i le faataua cash power, ia na pei ona tali atu le afioga foi i le Ofisa Sili o taimi nei, ia o lea e tilotilo le Malo i le tulaga o le faamama avega. Ma o se taimi foi ona faamanino atu lea o tulaga ia, a lea ua manino lava tulaga i tiute ma taxes i le tatou masini ma meafaigaluega ia e aumai mai fafo. E i ai aiga na, faafetai, e i ai aiga na faatau a latou afi faaleoleo ina ua tupu ma latou iloa e faaauau le mea lea mo le faitau vaiaso. E i ai so outou fesoasoani i aiga ia pe toe compensate se tupe o latou afi ia na faatau e cater ai le taimi lea faaletonu. Ma le fesili o talosaga uma ia e aumai ona iloilo laia e le tatou Ofisa Tutotonu ia mataupu tau i le Malo. Ae le tuua ai le aumai foi tonu i le faatinoga lea se iloiloga. Aua o lea lava e mataituina, e le gata i totonu o le piliota, a o luma mai o le taimi lea na fai ai le tatou declaration lea o lo o tilotilo i ai foi le tatou Komiti. So there's no definite date for the proclamation of emergency orders, whether it's effective on the date of purchase, the date of arrival, or the date of releasing the goods. What I am saying, the 30 days of proclamation is a given. But that what we can permit, e la le tulaga lea e saunoa mai ai, lea ia na faatino prior to the proclamation of emergency, aua ia la e tilotilo ai. We also recognize, a faapea o la e oka aumai totonu o Samoa, it won't arrive within 30 days of the proclamation. So lea foi la e tilotilo agai i tua atu o le period lea. O le tulaga la o le maoti mai o time frames nei, sa i luga ia le faamalulu mai foi laia. But I want to note, o lea e consider e le tatou Komiti ia le tatou Ofisa Tutotonu Faalavelave Faafuasei ma tuia ia vaega uma nei. E i ai se, e, ua i ai ni faasea ua oo mai i le tou Komiti ona e i ai nisi o aiga ua faatalanoa foi i nisi o taimi o latou telefoni. Faapea mai o le taimi lea o le latou atugaluga, smart meters, totogi mai o smart meters lau Afioga i le Ofisa Sili. Faapea mai e a pe le power, ae toe ki atu, ua alu i lalo unit o smart meters. E mafai ona pe i ai ni faasea ua le tasi le lua ia nisi e oo foi nisi o i latou e i ai latou pisinisi maketi. O le tala lava lea e tasi pe a faatalanoa faamolemole pe i ai ni faasea ua oo mai i tulaga nei. Masalo o le a tali muamua atu ia le faasea ua aumai i le tatou Ofisa Tutotonu, ia ou te le iloa i le Afioga i le Ofisa Sili pe na oo atu le faasea. E leai, e le o faasea ua oo atu ia matou. Ae afai ona o lea e molimau nai tagata taitoatasi mo le mamalu o le atunuu, e faaoo mai se latou talosaga o le a se auala e mafai ona fai e nai tagata ia aemaise o i latou e i ai nai stores foi ia i markets. O mea ia tau smart meter, matou te mafai ona monitor ina mai le matou system la i ia le faaaoga tagata mai lea taimi i lea taimi. Tusa e le mafai ona peloia ai matou tagata. Leaga o le mafai ona matou iloa lelei lava le taimi lea e te faaaogaina ai le system ma le taimi e te le o faaaogaina ai. But if it's occurring, o le a se galuega a le E faaoo atu la le latou talosaga, ia ona o atu loa matou matou technical team le fai le system e tino fai se faafitauli. Faafetai lau Afioga, o le isi au fesili, e a se tulaga i le faatupega atu o afi o gafatia e le tatou Faalapotopotoga? Well, first of all, o ai o le o ai o lo o faatupea ia le aumaia o tatou afi ia faamolemole? O le Faalapotopotoga po o Tusa o le Faalapotopotoga ia ma tasi ma le fesoasoani mai a le tatou Ofisa o Tupe, tatou Malo. O gafatia e le Faalapotopotoga. Tuai e ia ia Matagaluega o Tupe, ae o gafatia e le tatou Faalapotopotoga le faatupega o nisi o tatou afi o lo o auina mai. Ia, i tatou tulaga ia tatou afioaga la e gafatia e le tatou Faalapotopotoga, le mea lena na ala ai ona matou faatauina. Ia, o isi vaega i tatou other departments foi lea o lea e faatino, ia, o lea matou talosagaina le tatou Malo e fesoasoani mai i vaega. Ia fila mai ia lau faamoemoe i puliga o fesili i afi e logo mai. E tutusa lava afi ia lea aumai ia Aokuso ma afi ia lea o lo o faaaoga i le taimi nei e le atunuu. Ia, sao lelei, tusa lelei o lo o i ai afi foi e fa ia na, o afi uma ia lea. E i ai se popolega i afi ia ona o le ona o afi ia o lo o i ai i le taimi nei. O la e lelei afi ia na aumai e fa o. Sao lelei, lelei ma se faalelei. Lau Afioga, tulou atu lava le fesili lea i le seleni lea e aumai ai o sa taua e lau Afioga faatalanoa muamua le Afioga Laufaasala e 1.5 miliona. A o lea e matau atu i lau saunoaga e mai o afi e faatauina i luga i le A faapea e le uma le 6 masina le rent ai ia afi nei, is there a chance e mafai ai ona toe refund se isi vaega o faataitaiga pe na o le 2 lava masina e fai e Samoa galuega uma toe lelei afi tuai nei ia toe faafoi afi nei? E o le fuafuaga faapena se taimi mo le tau seleni lava i Samoa. Ia, o tulaga na ia, ae mataulia o le a saini loa le konekarate foi lele o afi hana ia, e tatau lava tusa o le fai mai o ka tusa i supplier foi lele mai company. E tatau ona uma masina ae tatou ia ia aua e le mafai ona aumai e se kamupani le mamao mai o le aumai a faapena o le 2 masina e le economic mo latou. Ia, o aiaiga ma faapena, e talafeagai foi ma le tulaga o le tatou development foi lele aua o lea faatoa taunuu le tatou afi e faatau mai ia Aokuso. Faamolemole lava faamolemole, e taua i le isi tatou fonotaga lea sa fai, ina ua tupu faalavelave lea ma afaina tatou afi, 10 megawatts lea ua si'ifia le faaaogaina o le eletise, 5 megawatts lea e aumai le tatou generators. Faafefea ona toe foi to normal if we are still short on 5 megawatts? O le tulaga foi lea po o le tatou e tatau ona i ai sina reserve. O le 10 la lea na pau ese. Ia, e le faapea la ua le gafatia ai le tusa lea na matou fai atu. E 30 lava megawatts lea na aulia e le atunuu. O le taimi nei e mafai ona matou tuusega e fuafua foi le fesoasoani mai o le pei o le ao, e mafai ona oo le matou production foi lele i le 27. Na aemaise lea o le tolu lea e totogi. O le extra mai le tele, e tusa o le reserve lea. A faapea la e ia o le tulaga foi lea i le po, ia ona faasoasoa faapena. Tusa la e pe na o le tolu, ia le mea lea e shortfall ai le EPC taimi. A mai la le lima, ia ona i ai pea lea o le tatou reserve lena. E i ai nisi auala malolosi o faasino mai luga o le Matagaluega o le mafai ona toe faafoisia, e mafai ona faamolemole le tulaga o feagai vaega ia faamolemole. E tusa o le tatou faleafi lea e fia. E i ai la le tatou underground cable lea e sau atoa mai Fia ma tuu i Fia. So, o le faasoasoaina o le tatou eletise, na aumai le afi lea e fia, na aumai loa le tatou load control center lea i Fia. So, ona faapea lea ona faasoa atu le eletise i le tele o afioaga foi lea o le taulaga, ma isi vaega o le atunuu. Tusa la o le cable la lea e aumai ai le malosiaga lea mai Fia, lea na faaletonu, lea la ua uma toe faalelei. Mafai ona saunoa lau Afioga i le tulaga lea, ua na amata mai lava le faafitauli nei o le tala lea sa atu foi i le mamalu o le atunuu o lo o tau faaleleia ia uaea eletise. Alu ae lea pe lua vaiaso ae faapea mai le Pulega tau faasoasoa le eletise. O le a se saunoaga lau Afioga i ai i le tulaga ua a taua tau faasoasoa ona uiga o la e i ai ae le lava. A o lea saunoa foi lau Afioga e le o ulu atoa le le aafia i le faafitauli. Isa lelei lava e tusa e tolu lava vaega ia na aafia ai le tatou eletise. Na mafua mai ona o le tatou underground cable lea na faaletonu. Faalelei loa le tatou underground cable, ae tupu loa ma le tamai matagi lea na oso i le Aso Sa. Tele le aafiaga o le tatou network. Tusa la o vaega nei, ia na aafia ai foi ma tatou afi ia e faaletonu. Tusa e maea atu vaega, ia na faaletonu mai loa ma tatou. Lea la ua ala ai ona tau faatonu. I le tulaga lea i le faataitaiga o uiga tagata, o le toe tali atu foi i vaega toe faalelei. Amata e fia se seleni a le Malo lea tagai nei e toe faalelei lea tulaga mo le atunuu lautele. O le molimaga lea. Se atu i le taimi nei, pei ona taua le faatino le lo, o foi tau tulaga faapitoa le valaau. Ia ina ia faapea ona faailoa mai foi ia tatou aiga, pisinisi faapea ona aafia, ia ma faatino foi la ia le tatou ofisa tutotonu. O le taua o lenei mea, e tatau ona faatino e tagata Ae pau le tulaga sa manatua, o lea ua tilotilo le tatou Malo ina ia i ai se faamama-avega, aemaise lava mo tatou aiga ma pisinisi maafia. A faapea a faapea